Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramuti akka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Dihita saluhutna ruas ni Huria AKBP Serang na adong di garejaon dohot na beribadah di ganup akka bagas nabe marhite live streaming. Shalom ba dihita saluhutna turpuk jamita dihita di bagasan minggutta sadarion ima minggu pa 22 hon dung Trinitatis diturpukon di surat ni Apostol Paulus maddapoton halak Rom biddusada mamukasian ayat 10 sahatu ayat 10 pitu songonon madidok di bagasan turpuki aidan nahuhailahun barita nauliih ay hagogoon di debatadoi paluahon nasa naporsea halak Yahudi jumolo dungi dohot do halak Judani ay di papatar do disiha tigoran ni debata nasian haporseaon tu haporseaon hobbar tunatar surat hian namangulu do partigori hinor honni haporseaonna ido sahat ni turpuki oras ma dihita saluhutna hurian itu hatta sadarion ima tanggal 30 sada Oktober 2020 sada margowardo minggutta sadarion dakkolan minggu pa 22 hundung Trinitatis alai margowarma ari reformasi 504 tahun nasal puma tongon songonon 30 sada Oktober 1510 pitu ditempelkan Dr. Martin Luther ma 55 pasal kesalahan gereja naung manipil sian barita naudi di pintu gerbang gereja Wittenberg di Jerman gereja na sangat balga situtu 55 mah kesalahan gereja naung manipil sian barita naudi alani sangat doibana di sidang di kota Worms di Roma alai bertahan doibana madok saleleng dang manipil sian buku bibelon dang ngolo menarik ajaraki manang nasa dia gudang pesetan di kota Worms satorot ni genteng na adong di Worms dang mabiaraku manang namate peau alayang do hasitongan barita naudi ido ikon hatahonokku alani muncul mapadohan ni Dr. Martin Luther maddok sola gratia uben nama lua pehita sahat keselamatan itu hita jolma olan alani asini rohani debata di bagasan Tuhatta Yesus Kristus ima sola gratia dungeri dok ibana mana paduahon sola pide asini rohai ikut jalo otta doi nasihat debata marhite Yesus Kristus iba marhite hapor seaota maka porseai Tuhan Yesus Kristus di dogma sola fide oleh karena iman dungi di dok ibana ma barita nauli keselamatani sahat tuhita olan nataha porseai ima Injil manang barita nauli
didok ibanama sola scriptura. Alanido molo tapamanat nama katidako kaporsiaon ponggol patuluhon molo tajaha di katehismus na metmet katehismus Dr. Martin Luther au porsea di tod di porbadia do seterusna dia do lapatan ni i oddo nadi parhatu turo hakkudo naso tarbainau porsea di Tuhatta Yesus Kristus anggosian roha-rohaku sadiri manang alana jinou ni tua manang alani nasib alaina di jauh tod di perbadiai doau marhite hite barita nauli imam lo tapamanat ponggol patuluh ni asa barita nauli do dipakai Dr. Martin Luther pai baruhon kuria hati haid didok ibanama Ecclesia Reformata Semper Reformanda. Gereja yang telah diperbaharui harus terus menerus memperbaharui diri. Jadi gereja dong dipai baru ikut tok tong do terus menerus memperbaharui dirina. Jala molo diperbaharui dak siap portibion ahado barita naulido naikon pai baruhon. Alanido molo didok di topik ni minggutta sadarion barita nauli napa ibaruhon Injil yang membaharui ngampu do Injili memperbaharui ngulu nihita jolma Injilido nabui memperbaharui kehidupan nihita jolma ganup marsada-sada barita nauli ido hagogoon ni debata ninna si Paulus di bagasat turpugon na mampu pai baruhon ngulu ni jolmai asa gabe na porsea ahado barita nauli i namar harorowa doi sian hata junani evangelium. Jadi mulu jut parjamita madop turpuk jamita dihita di bagasan minggutta sadarion atar surat di evangelium nisi Matius, evangelium nisi Markus, evangelium nisi Lukas, evangelium nisi Yohanes, opak do evangelium ima barita las niroha kabar sukacita sasitongna dipakai halak rom doon di pemerintahan Romawi molomonang na sidamar porang mangalumusuna di luar na asing masuk panglima perangi rapun kaisar memasuki kota Roma disambut dengan meriah dohot akaragam niak kahiasan dungi dibacahon panglima perangi berita kemenangan nasida berita kemenangan pemerintah Romawi berperang diguari mai barita las niroha ima evangelium dibacahon mai evangelium dibuat gereja mai dipakai gereja kata evangelium ima barita las niroha naumonan tuhatta maraluhon harajaun ni sibolis manaluhon alam maut mabuat kita Tuhan uluan sisa liling ni lilingna mabaik kita halak pardusa dapotan asiniroha ido barita las niroha ido evangelium anggotong do alani pamulaokku autu surgo dan evangelium ni wajib doi molo diulah hokona denggan jalomu mana denggan balas jasa doi molo tadok tu gelekta molo burjuho amang baburju mau tok tuho balas jasa doi alai molo evangelium barita las niroha nakpe jukatto nakpe jahatto alai kuha holongi doho bukdo holong nirohaku diho ido barita nauli alanido benadidok Martin Luther sola gratia asini rohani tu hatta ido napaluahon hita alani molo barita nauli barita haluan las niroha maida do hita makatindakoni ido dido Paulus aidak kuhailahon barita nauli i anggo dison makatindakko barita nauli dido Paulus dang maila ale dinasing
Bekon adong do budaya malu ate di hita jolma. Anggo soy boto beila barang binoto bina. Ikon adong do budaya malu. Si pata so adong be budaya malu ni jolma. Itu terlebak pero manang nadi dia, manang nadi rapat, manang nadi aha. Los barani do hudul tujulu nak terlebat. Dungi cengar-cengin nah. Los hudul ni jol. Latso adong ilana nang gotik. Budaya malu harus perlu ditanamkan. Napa dua kon jot dorupani budaya malu keluar tang terlambat. Garejo pe ibana parpudiro. Majolo masuk garejo dongan na. Mula pela ibana parjulu. Budaya malu harus perlu ditanamkan di dalam kehidupan manusia. Adong dosongoni terlebak maibana garejo dijauh komadan na maibana buasa terlebat to jujur maibana mengakui maaf pak menonton bola una budari jadi ala menonton bola terlebat au bungo ido bena terlebat auro tukat toron jujur ibana mengakui tang maida bah melihat jujur hopoang di sini boy do honon na macet jalan pak kompes ban mobil pak doh ragam segala macam ada dangulu ibana marga bus puasa ala di do iban halak Kristen doa diorai do halak Kristen margabus ala ni dakku gabusi bapai dang maila ibana makatidakon ibana halak Kristen adong dosongoni pertiga-tiga miak dak diso di luat nasi saya dihatau nakau tetangga nama dicapuri do anak batak doi akabipi doi dicapuri do minyak bensin lagi nari naik do akan minyak lampu nah adong mama do tu ibana idok mah tahu halak Kristen doa udah halak Kristen diorai do mangototoi dong anda coba dan maila ibana maka tidak kau dirina halak Kristen punya moral yang tinggi di ibana ya do sahalak ama mardada tu sada luat nadau kape ko mangulon may bani sada lapo laumangan arian kape dilapoy ngaguk akama marleng ngaguk marleng ay kalau dipiakon sias di jobuti hepeng na to kan. Jadi mangam may bana ipangido medah. Mertangi yang ngamatay lau mangan. Mertangi yang bagai. Amin. Terus lima akamata na marlengi madok. Oh ya mang. Suruh-suruh do rohamu narok surati. Oh mang, nabedia do rohamu ati. Sumad do horoa olah nak kasih pertangi yang di hutamu nate amang. Wah mang. Olah nak kasih pertangi yang di hutamu daun amang. Dak sudah si pertangi yang di hutan nami. Setabi neba nak mulu akalubu, akahorbo, akahura dak kiai pertangi yang di hutan nami. Neba nak itorsi masude akamatai. Dang maila ibana maka tidak ko dirina manangyak ko si panganonna nakpe direhei di sekeliling naik dak kuboto hita dah apalagi mulu lape to emak si betang yang namate kita ganu nasi ay di rohana mak ay Tuhan ipe dia tusido na di rohata ido jot tapatu pak mau lihat emak mau dingut do pemat dok songoni ya bawa mau lo so ingut los di pohul badungitor ya lakon ima rupani bui hita songon dok Paulus aidam na uhailahon barita naulii ay hagukuon di debatadoi lahu paluahon halak na porsea. Jadi hagukuon di debatado barita naulii kekuatan Allah yang luar biasa yang mampu merubah kehidupan manusia. Mabain halak gabe porsea dijoutot di perbadiai marhite barita nauli. Jadi moloise naso porsea di tuata Yesus Kristus naso dijoutot di perbadia doi marhite barita nauli. Didok diturpukon halak jauh di jumolo dungi
halak Junani molo di buku Bibel hon. Alai mungkin di buku Bibel ta halak Gorik ninna dora. Dus doi halak Junani manang halak Gorik Grika halak Junani. Jadi lapatanna jauh tu halak jauh di do parjolo barita naudi alai dang di jalo gabe keluar mah dakolan halak Junani dohok do tu halak Batak. Sahat barita naudi tu halak Batak tu tano Batak. Dua kali ro barita naudi gagal. Pertama tahun 1824 ditulak mulak gagal. Paduahon tahun 1834 dua halak tong sian Amerika, Boston Amerika dibunuh di Lubupini. Dukpe patoluhon masuk ma no mention 1862 gabe halak Batak sude halak Kristen. Unang lupa kita pabotohonon tua kapinoparta. Barita naulina saha tu tano Batak ino bekalak Batak gabe maju. Di pajongjong no mention gereja, di pajongjong ibana sekolah, di pajongjong imana klinik, di pajongjong imana dohot lambu ima pertanian. Jadi ngatibu halak Batak mananda pertanian intensif, nung ngatibu halak Batak mananda klinik, nung ngatibu halak Batak mananda pendidikan babayan merbisu cerdas halak Batak. Ditiki buka perkebunan di Sumatera Timur Borhat Masude mangarato masuk karejo di sini. Polan mulak halak bolanda tu bolanda. Nah pertama gabe akka ADM ima halak Batak. Jadi luar biasa. Luar biasa do barita nauli merubah kehidupan ni jolma sahat tu hita halak Batak ala di unang lupa hita. Dung mamora halak Batak isi pata, dung bisuk dung pistar ditadikom maha KBP laoma tu gereja na asi dang diingot ibana isi do ina na manubuhon ibana uban gabe halak na prosea ibana. Na parpudi hamuak kadungan saha porsiaun di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus didok di bagasan turpukon ay di papatar disi hati goran ni debata nasian haporsiaun tu haporsiaun hati goran ni debata dak kati goran ni jolma. Jadi berarti ubay nabui hita gabe halak na porsea ala hati goran ni debata. Aha mai hati goran ni debatai. Ido barita naudi idia mai. Hita jolma do nama dosa. Alai gabe tu hatta Yesus Kristus ma. Majalo uhumani uhum na tu hita jolma. Tutu hatta Yesus Kristus gabe malua hita sian uhumi. Ido hati goran ni debata. Mulu hati goran ni jolma ise nasala ido uhumon, ido hukum ni portibion, ima kebenaran manusia, ima keadilan manusia. Alai molo keadilan di debata, hati goran di debata dao. Alan yasini rohana di hita jolma, hita do pardosa, hita do kontamatu hamatian do tu uhum salileng nililengna. Alai tu hatta Yesus Kristus masikka ni jolmai. Gabe sahat kita Tuhan uluan sisa leleng ni leleng. Syaratnya asal porosea di Tuhatta Yesus Kristus. Ibe nadidok sian haporseao tu haporseao. Jadi molo majalo barita nauli hita, molo makatahon barita nauli hita, ikko kaporseao taido tahatahon. Jalon ni jolma mai marhite hapor siau molo utuh-utuh tado satta bitabain makatahon barita nauli jolma pedijalo mamarhite utuh-utuh na. Jadi sian utuh-utuh tu utuh-utuh siap pikiran tu pikiran ala yang godau barita nauli
hapor seaokku do hupapatar tuhita saluhutna alani hapor seaot tamamuse majalo barita naulii asa sahat hita tuhangoluan sisa leleng ni lelengna ido didok nama ngulu do partigori hinorhon ni hapor seaona ngagabi partigor hita ala di patigor de bata so tungalar so tutari purupani dirita na tigor asa tu tigor sude gabi sude memarguar si tigor kau molo tung partigor pehita di goari ala na di patigor tu hatta do anggo sasitong na beku do hita sude alai Roma tu hatta di patigor mahita marhite hatigoran itu adong tiki marguria hami di luat di hitam dau tu bagasan adong bisi baru pe hutan dah guarna hau halak ima guarni hawi hau halak nang go sada hau halak otuk swadong do natigor lurus buti mar beku do cude nasongo jolmai do lain halak gabe dang adong natigor holan na beku narohak rupani di bagasan buku bereng hau halaki alai boy do hita gabe tigor ise patigor hok kita tu hatta Yesus Kristus di patigor mahita gabe mangulu mahita hinor konni hapor seauta amuak kadongan sahapor seau ado tarjaha au tangiang doa gereja mula-mula ditiki saat hari subuh gereja mula-mula di biara-biara adong do dinasida doa harian adong mabain 5 kali sadari subuh pagi siang sore malam adong mabai 7 hari adong mabai siahan disinyalir dongat tape nama buat sianidu naju jadi di doa subuhi di doa songono ale Tuhan jalo maau dada naungku ulahun nadenggan aida ngadong ku ulahun dia dopanmu nadenggan alai jakon maau Tuhan alani hapor seauku di ho ale Tuhan Yesus Kristus ima doa nasida gereja mula-mula sudah berdoa demikian molo songoni HP dus dodohot nani dok di apostel Paulus diturpukon mangolu pehita di patigor pehita jalagabe orang benar kita sahat wangoluan saleleng nilelengna di jakon kita alani hapor seauta di tuhatta Yesus Kristus. Selamat beriman, selamat mengikut Tuhan Yesus Kristus. Amin.